Ya, hermano, naya arst'awiñ munta anchhich urasana. Akataq aka bloqueonakaruxa, aka señor presidente Rodrigo Paz ukaw jani walt'awayxistu. Primeroxa gasolina vason apantaniwayi. Ya choferunakax sayt'asiwa. Mä t'aqax amukiktanwa, ukxaruwa decreto apsuwayxaraki 1720. Ukat jaqix amuyasxi, jupa pachpachawa sani, sasaxa sani, janiw escuela fiscalix utjaniti sasa. Ukxaruxa sarakiwa televisor, teleférico, Entel, ukanak privatisxañäniw sasaw six. Entonces, jaqix jani conformiktantix pueblox, jupax yaq markanakarux jutawaychixay. Sirix nayax yasta sueldo apaqax vitalicio expresidentenakarux. Diputados, senadores, vamos a bajarnos nuestro sueldo, sischixay janich. Jani uk phuqhawayxitixa. Jupax anchhich urasanxa, Edman Lara, Capitán Lara, ukampixay vicepresidente, jupanakax sarnaqapchix candidatoxta. Ukat jichhast kunatrak mä lador uchxpachasti, Edman Lararust, maysaru uskt'u. Janiw junto jupanakax gobiernañ munkapxiti, inas yaqhanak irpkataschi, janiw anchhich concreto arskiristi, pero parlakiw utji, Doria Medinaw ukar makati sasa. Doria Medinax jani kuna khitis juparux eleccionarux, juparux apoyawikiti, entonces jani derechonwikiti ukar makataña. Jichhaxa, akham pueblo sartañapatakixa, kunats decretonaka apsux. Decretonakaxa apsutaspänwa Nathuch Buch, García Meza, Banzer, ukaw decretonakax apsuspänxa, porque jupanakaxa janixay democraciaxchintix, jichhax democracian jani utjañapäkitix decretox, kunatrak decretos utjaspasti. Ahora estamos democracianktan, jani democraciax chhaqtayañäkit, eso estamos defendiendo, sarkisa. Ukat chast, kunatrak uka decretonak apspachasti. Qawqha decretos apsu, chuymapankaskiya, jichhax kunats uk apsxtax satax, mentira, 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 sanirakisa. Jani ukhamanak gobiernox k'ariskaspati, ukata jaqix colorasix, ukatay thakinak jark'antixa. Jichhax taqinipun saytsna, sarxpan sasaxa, sarxas, pero janirakis mä chikatax sayt'karaktantixa. Ukhamax kunjamarak saranist, jiwaspurakiw uñkatasxtana, camponkirirukiw yasta, lo que estas cochinas, estas hediondos, estos mujeres no saben hablar, ukhamanak jisxistux, camponkirixay anchhich urasan manq'aychistux, camponkirixay ciudadarus alturus manq'aychistux, jani ukhamanak gobiernosin insultkaspatix, entonces ukanakat naya arst'asir jutta, taqpach hermanonaka qawqhati bloqueanka ukaraw arunt'irista. A ver, aski chuymapkatt'asispa, aka señor presidente Rodrigo Paz Pereira, katt'aspan chuymap, jan ukhama jaqir sufriyapxpati, jani ukhama dirigentenakarusa carcelaru apax, kunats carcelaru apani, jupax munañaparuxay apnaqchix, qallchix, a ver, yawasi, ukaxay utjañapächin eleccionax, janirakis uk utjaykarakitix eleccionxa, jupax directamente al Revilla es electo ya. Gobernadorax uskuntix, jani ukhamäkitix, k'arimpikipini apnaqix, ukanakat jaqix coleratapunïtanwa, aka markankiri, La Paz markankirixa, mä t'aqanak departamentonakasa yanapt'anirakistuwa. Entonces, sarxañ yast, mistxañ ukch'apakipiniw, ofendchixay camponkirinakaruxa, taqikunatxay tratchix, ukaxay manq'aychistux, janiw agradecitäkiti, entonces, sarxañ ukch'akipuniwa, ukham chhax bloqueonkipans, jiwaraychixay, ñaxay amparapx wilampis jariqt'asxchix, entonces nayax janiw acuerdokti, sarxañapakipuniwa, hermanonakax qawqhanis bloqueanki, ukanakaruw felicit'awayta, jaqip sunax mistu, jaqip sunax janiw mistkiti, distrito 2, distrito 3, janipuniw yanapt'asiñaw jiskiti. No sé, distrito 2, David Callisaya, ukaw cargotïtana, distrito 2-at, janiw kamskisa, jupax vecinonakaparu, vecinonakpurakiw uñkatasxi, janiw ukax convienkiti, jiwas aymarpura, ukhamanak uñkatasiñax, taqini yanapt'asiñäni, sarxañäpan, yas sarxpana, señor Rodrigo Paz, naya uksiriw jutawayta, kunjamti jupaxa comprometisiwiki, eleccionanx uka markanakarux sarawaychixay, pueblonakarux, kunamti siskix, nayax uka vitalicionak uka irxatapxämaw, milaru purini, uka sueldo, bono dignidadas, ukhamanakxay parlchin, jichhani uk cumplxitix k'arisxi, entonces jaqix colerasxakipunini, ukch'anak parlt'iriw jutawayt, hermano, qawqha inas janirak sum parlxsti, disculpt'itataw, hermano, naya ukch'a arst'irista, hermano. Waliki, waliki, kullaka Sabina Sánchez, jay ukhamatwa jupax amuyt'anaka, lup'iwinaka, kuntim jupaxa lup'karaki, jay ukanaksa aka wakichäwita arst'araki. Ukhamaxa, kullaka Sabina, a ver, tukt'ayañataki. Tukt'ayañatakixa, ch'amacht'asakipiniñäni, hermanonaka, taqini, taqini, jani ukham mä chikatax uñch'ukisiñäniti, mä chikatasti mistuskarakini, janiw walïkiti, janiw jiwaspur uñkatasknati, taqinisa aka Alto La Pazar campot manq'a jikt'anixa, ch'uqi, ch'uñu, tunta, taqikunaw mantanix, janiw ciudadankirixa, jiwasatak taqirux tratkistaspat malo, ukhamarakiwa, uka diputado Claudia Bilbao, ukataqpin katjasi, kunatrak jupa kunrak manq'pachasta, janit campesino jupar manq'ayjpacha, kawkhats manq'pacha, kulirt'atat nayax kawkis sunans qampacha, uka diputada Claudia Bilbao, ukaxa kunamatixa Albarracín, Baldo Albarracín paskan ukhamarak pasas, cuidaspan más bien, jani ancha campesino tuqux aruspati, ukch'aspaw tukt'ayañataki, hermano Isaac. Waliki, waliki, kullaka Sabina.